Ni sa bula vinaka na veiwekani dou vata tiko mai, ni sarasara tale tiko mai na siga vinaka edaidai kei na dua tale na noda porokaramu Sureti se Maqa vata kei FMF, a promise of quality. Keirau sa mai tiko oqo ena siga vinaka nikua, marama ena vakaitavi tiko ena siga vinaka edaidai me vaka au vakaraitaka tiko na roti e vakalolo. Woo! Kena draki sara ga oqo ni veiveisau na draki ena maleka me dua tu na bilo ti katakata vinaka vata kei na kena roti vakalolo. Suka mada ga mai ena vuli se o suka ena cakacaka, qai o sota kaya ya wananavu. Ena Shom Place oqo e Makoi, vakarau me datou sa na lai cakava oqo na roti vata kei e vakalolo. Ena yakavi edaidai, ena mai noda daunivasasaga tiko o Vola Tabua. Era marama cavutu mai na yasana vakaturaga o Lau. Mai, tou gole mada me tou lai qaqi roti, vaka tale ga kina na kena lolo vinaka, me na sosoko vinaka, me na vakayagataki vinaka ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality. Vinaka na noda vulagi ena siga vinaka nikua, eda sa na vakabula kina ena siga levu vinaka nikua. Vinaka, na yacaqu ga o Vola Tabua, mai na yanuyanu o Oneata, Lau. Au vakawati tale ga i Oneata. Kila ni ka marautaki, vakavinavinakataki vakalevu tiko FMF, a promise of quality, vei kemuni na dau nanamaki tiko me baleta na Sureti se Maqa. Kena sa lesu tale mai e ikarua tiko ni kena iwasewase ena siga levu vinaka nikua. O yau dau caka roti vakalolo, dau caka roti se coi ni ti cava ga, au vakayagataka ga na falawa qo na FMF. E totoka vei au niu vakayagataka na kena talei, niu dau vakayagataka na falawa. E va na bilo na falawa. Sega tale ni dua na ka au vakayagataka vata. Sa dau volia sara va na kena wai katakata. Ia au na noqu vakayagataka na wai katakata me malumu vinaka ga kina na noqu vakayagataka. Au vakayagataka na wai batabata, e so e kaukauwa. Ia na inaki noqu vakayagataka na wai katakata. Sa o koya sara ga na ka o ni wakia vata, e? Ia. Falawa sara ga, sa vata kei na. Sega tale ni dua na suka, sa falawa ga, va wai katakata sara ga. Meu kila toka ga na kena sosoko me rauta. Sa na rawa niu vakayagataka kina meu balia, e? Meu balia, e? Ia. Okay. Na kena bali vakavinaka me yagoyago vinaka me kakua ni sukusukura ni na bali vaqo na roti. Kevaka e sega ni bali vakavinaka ni tavu vaqo eda na raica eso ena kaukauwa tiko na roti. Sega ni yagoyago vinaka, e? Na kena bali vakavinaka na roti ena vakaraitaki na gauna e sa tavu kina na yagoyago vinaka na roti, na malumu vinaka. Dina ni kena na bali ni vakamamacataki, e? Taqa dau raica sa rauta me da cakava e rawa ni coi ni ti mada ga se ka ena soqo se rawa mada ga ni bisinisi. Vavure ilavo tale vale. Ia vei kemuni na veiwekani, roti lolo mada ga. Ke o sa cakava vinaka toka na roti, qai vakalolotaka na gauna ga e biuta kina na lolo mo kauta ina valenivola, dua na vale ni cakacaka. O sa ni vakabekataka ni na rawa ni na voli na kena malumu, soko vinaka na lolo, rau qai sota toka vata kei na ti katakata vinaka. Na vakalevu sara FMF na veitokoni tiko ena Sureti se Maqa, a promise of quality. So na gauna o dau bali roti marama to, koya na kena taudaku vaqo, koya na kena belebelena vaqo. Sa vaka tale o buli yanuyanu tale tu. Ia, oqori gona sara ga ni bali vakaca na gona na roti, na kena vakaraitaki sara ga. Na tutu ni roti ena kaukauwa. Kaukauwa, sega ni rere. Duidui tu na kena buli, bali vavinaka, o na bulia vavinaka. Na ibulibuli tale ga ni roti na gauna o tavuna kina. Me yaco sa na kena ikanakana. Io, sa dina. Na kila vakacava ni sa o koya oqo? Ni da biuta ga yani na roti sa raica ni so e vuvuce cake mai na sa. Koya sa kila sa katakata, so ni biu yani na roti, sega ni dua na ka e vakaraitaka mai. E se batabata tiko na tavuitavi ni roti. Totoka. Qai dau vakayagataka ga na waiwai. Na gauna meu sa biuta kina itavuitavi ni roti me vuki. Sa buta. Qai dua ga na yasana au na vakayagataka me rawa ni malumu vinaka kina. Au vakayagataka kina na waiwai. Sa dina. vakaraitaka o To ni gauna e dau vaka me vuvuce cake mai, e sa vakaraitaka tiko ni oti ga sa na veivukiyaki tiko me yacova sara na gauna e buta kina. A totoka na kena ya. Kevaka beka me caka vata kei na kari, se caka vata kei na moca, me caka vata tu kei na tini samani se tini tuna, rawa ni o na qai vakayagataka kina na waiwai. E vaka me kena kakana dina toka. Ia ni daru na vakayagataka na sigalevu nikua vata kei na lolo, kila ni na rawa ni na maleka ga me buta ga mai ya, sa qai mai kena waiwai ga na lolo ya, me rawa ni na kana vinaka kina na roti vakalolo ena sigalevu vinaka nikua, ka vakacaka tiko qo ena Sham Place e Makoi. Koya gona kua ni guilecava vei kemuni na wekaqu ni dau vata tiko mai ena sigalevu vinaka nikua. Kena icakacaka qo e rawarawa sara. E rawarawa ni sega soti ni levu na ka. Sa toka ga ya na valawa mai vei FMF. Sa mix sara ga na kena waikatikati, na kena duka ya. Se mai na ka ni roti ga ya. Waraka tale na kena itarava, e. O, dau vaivei na nomuni wilika toka wiliwili ni niu me rawa ni kena lolo ko e rawa ni ganita na kena ivakanakana vinaka. Ena vakatau na levu ni roti, ni bilo falawa au ulia me roti, au sa na qai kila na levu ni niu e rawa ni tolu, kevaka e walu na bilo falawa. Kila na rawata kina e 20 se 30 na roti. Na kena niu rawa ni biuta me tolu. Ia, tolu na. Gauna sa buta kina, toni na kena lolo rawa ni sa vivi sara vakavinaka me biu dua na kena ka bowl se dua na ka vakaisogo me rawa ni sogota vinaka toka na. Ia na nomuni rai mada ga marama to baleta ni koya e maleka me lako vata kina, ti drau ni moli, drau waikatakata se ti coboi, se cava e dau taleitaka o tamadratou na gone. Coboi. Ti coboi. Lako vata kina roti valolo. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani na sarasara tiko mai me baleta na kena mai caka ni raica tiko ya na roti vakalolo ena sigalevu vinaka nikua. Sa na qai vakarau oqo me daru sa na lai kari niu. Ka vakavinavinakataki vakalevu sara o FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni. Na Sureti se Maqa ena Viti FM. Vinaka vei kemuni na veiwekani, oqo na kena kari tale ga na niu, kena matailalai vinaka. Tiko kina na kena sosoko. Vacava, marama toka, kedaru lako mai yani, nodaru ma. Sa oni raica sa totoka. Sa buta tu qo na roti. Sa qai vo sara tu ga me sa sisili na kena tubu. Ena siga levu vinaka nikua. Me na qai raica mada na kena icakacaka e biuta o marama toka. Soko vinaka sara tu ga na kena lolo. Ia. Sili sara ga o koya na lolo. Sa totoka. Ie. Ia. Vakatoka ga ya na kena icakacaka. Ni gauna e bera ni vakarautaki kina ena ibe ni kana me na vakayagataki. Kena ibalebale na yakavi nikua, kevaka e na mani dua na ivakayakavi dou nanuma me mama toka ga, rawa ni daru kua ni moce lutu sara. Baleta ni sa rawa ni vakamoce lututaki kedaru mada ga na veiveisau ni draki. Koya me qarauni. Kena ibalebale na rawa ni rauta toka mada ga ti ga, roti, kena lolo, na falawa ga mai vei FMF ena siga levu vinaka nikua. Sa tovolei sara mada, e? Raica mada ga qo mada ga, sa raica na kena lolo, raica mada, raica mada. Silima tu ga na kena lolo. Okay. Tilo, vei kemudou na wekaqu, vei kemudou na wekaqu mai Lomaiviti, vei kemudou mai Gau. Tukuna o marama to. Ke sa sega ga ni o soko yani Lau, lako mai daru lako i Cakaudrove. Na niu sa kena iboi biuta kina sa bau totoka sara ga. E vaka oqo me qai dua toka na kena bilo ti. Sa wananavu sara. E vaka mada ga oqo me laukana ga vaqo. Au sa veisureti sara ga. Some place e Makoi. Gole mai kina na yakavi vinaka nikua. Ia, e a na roti vakalolo ena Sham Place e Makoi. na yakavi vinaka nikua kei na kena liga dakoba vinaka mai vei Mrs Vola Tabua ena sa yakavi vinaka nikua. Era marama Tovata, ra cavutu mai na vanua vakaturaga o Niata ena sigalevu vinaka edaidai. Marama To, na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu sara na nomuni dolava na matanikatuba, nomuni vakaio ni mai vakaraitaka na cakacaka ni liga kei na taledi o ni vakaivotavota kina. Na vakavinavinaka levu sara tale ga mai vei FMF ena vuku ni nomuni vakaiotaka na kena vakayagataki na valawa maleka dakoba mai vei FMF ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, ko ni guilecava na veisureti, sema tiko mai na sigalevu vinaka nikua ena Sureti se Maqa. E veitokoni kina o FMF, a promise of quality. Sala ni kakaburaki na Viti FM.